Nüüd me saame lõpuks rääkida. Ma kõigepealt küsiks su käest kohe nagu sellise asja ära, et kui sa ütled, et ma aktiivselt nagu downplayin seda teemat, siis mille pealt sa nagu sellist asja väidad mulle? Millal ma seda ütlesin? Täna, chatis. Aa, jah. Mulle vist ütlesin küll, jah. Aga kas sa saad terve selle tsitaadi korraks korrata? Sõlpärast, et ma ei mäleta sõnastust. Sa rääkisid sellest postist ja siis sa ütlesid seda, et see post sai kõige rohkem tractionit, olgugi, et märdi taolised downplayivad seda teemat. Aa, jah, nüüd tuleb meelda. See eelmine nädal, kus sa ütlesid, et see ei ole isegi Eestis üldse probleem ja nii. Kas ma päriselt ütlesin, et see ei ole Eestis probleem? Või noh, vähemalt, et see ole nagu nii suur probleem. Okei. Ja siis Redditi traction on siis nüüd kui suur? Selles suhtes ma vaatan, Eesti saabis on, noh, mõni postab mõne kommentaari. Keskmiselt saadakse nii 20, 30, võibolla 50, aga seal oli 170 viimati. Et noh, okei. Lihtsalt on kohe näha, et see nagu teema läheb korda inimestele. No okei, okay. Kui 170 on Eestis suur probleem, siis olgu, tavai, aga see vaht ei ole, selles mõttes. Okei, okay. Nii, millest sa siis rääkida tahad? Ei noh, ma ei tea, ma enne nagu natuke uurisin mingisugust statistikat ja no igasuguseid selliseid asju, aga tegelikult ongi, et ma arvan, lihtsalt üks see Redditi post ütleb kõik ära. See, mis ta siis ära ütleb? No lihtsalt, et tegemist on suure probleemiga ja noh, väga paljud inimesed saavad sellega suhestuda. No kindlasti, kui keegi teeb Redditi posti, et tal on meidib kvartega seksida, siis sellega saavad ka inimesed suhestuda. Et selles mõttes ühe Redditi posti peale, et kui sa... See on mõnes mõttes interneti probleem, et nagu kui keegi kirjutab midagi, millega sa nõustud, et nagu noh, selles mõttes lamedama teooria see kõik sai ka samamoodi alguse, et interneti probleem on see, et samasuguste huvide või probleemidega inimesed ikkagi leiavad üksteist üles, sellepärast, et otsingu mootorid eksisteerivad. Et see on ka üks põhjus, miks manosfeer üldse eksisteerib, on see, et mehed, kellel, kes on õnnetud, kes ei ole suutnud leida enda kõrvale inimest, on leidnud endale ühise koha, kus hängida ja siis seal mõned vihkavad naisi, mõned vihkavad kui eriti naisi, mõned on lihtsalt õnnetud, et nagu see on asi, mis internetis nii kui nii juhtub. Aga ma ei saa päris täpselt aru nüüd, mida see post siis nagu nüüd ära näitab, et jah, selles mõttes on üksikud inimesi, kellel on väga-väga raske, aga mina leian seda, et nendel inimestel ei ole nagu muud kui see, et nad peavad edasi proovima, ongi raske, ongi valus, aga nagu ma leian, et loobumine ei ole ka nagu lahendus, sellepärast, et loobu, kui sa nagu lõplikult loobud, siis sa sulgedki ennast nagu konkreetselt ära, aga siis sa ei ole enam intsel, siis sa oled ju vabatahtlikult sõlipadus. No, volsel, jah. Et, aga... noh, see on, minu arust on see nagu natukene veider värk. Ei, aga võt, noh, ma peaksin sellest alustama, et tegemist ongi mingisugus suht lambi saabiga, lihtsalt Eesti saab. Et see ei ole mingi datingu saab või mingi purple pill debate või mis iganes need on, mingi forever alone saab, ei. See on lihtsalt täiesti tavaline saab igasugustest teemadest. Ja noh, mõni saab tractionit, mõni ei saa, noh, sõltuvalt teemast, aga just see inseli, see post, see sai nagu valdavalt kõige rohkem tractionit. Täiesti random saabis. Eks siis, noh, et ma saan aru, kui ma mingisugusel incels.co foorumis no, et seal, kus inimesed mingisugune on, noh, kui nad kogu aeg kurdaksid sellest ja niimoodi, see oleks arusaadav, see ongi mingi kajakamber. Mm-hmm. Aga täiesti lambis saabis selline teema ja nii paljud tava inimesed sellega suhestuvad, siis noh, see näitab midagi ära, ma arvan. Et kas siis sinu, kas kogu selle vestuse point on siis mulle põhimõtteliselt öelda seda, et näed, et Eestis on intselide kõik või? Ei noh, ma ei tea, siis me võime rääkida sellest downplayimisest. Nii, mis see downplayimine siis on? Noh,
et ma ei tea, nii nagu sa just ütlesid, et tegemist on mõndade üksikute inimestega. Et ma ei tea, ei tundu väga üksikud vist. Ma ütlesin üksikud inimesed as in lonely. Oi, täiesti vabandust, jah, ma ei tajand ära, sorry. Aga siis neid lonely inimesi on suht palju. Sellega sa nõustad on, jah. No täpselt arvu ei tea, aga selles mõttes, kui neid on, ma nüüd ei tea, ma nüüd ei ole kokku lugenud postitaja nagu replyidega koos, et kui paljud inimesed seal all ütlevad, et nad on ka üksikud, seda ma ei oska sulle öelda, aga ütleme, et on 170 kommentaari, no ütleme, et 20 kommentaari ei ole, ütleme, et 150 inimest Eestis on üksikud, see ei oleks mulle mitte mingisugune üllatus isenesest. Ei noh, jah, siis kui need kõik Eesti üksikud inimesed kuidagi suutsid selle Redditi posti üles leida tänase päeva jooksul, siis küll jah. Aga kui lihtsalt rääkida, et ütleme pooled on üksikud, siis on juba päris, noh, ma mõtlen nagu pooled tava inimestest. Kas sa arvad, et, oota, sorry, kas sa väide on see, et Eestis pooled inimesed on üksikud? Ei, noh, mitte päris pooled, aga noh, nii nagu ma eelmine kord ütlesin, siis noortest meestest umbes 1/3. Ja see on nüüd siis, kui me ei eksi, siis see on lääneriikide data, mille sa oled Eestile tõstnud üle. Võt jah, võt see oli see teine asi. Ütle palun mulle, miks lääneriikide data siin ei sobi? Et mis moodi meie kultuur erineb näiteks ma ei tea, Rootsi kultuurist, Soome kultuurist, Ameerika kultuurist, Kanada kultuurist. Oota, sorry, kui sa teed, kui ma teen lääneriikidest, näiteks ma teen USA suuringu, USA on ju ka lääneriik. Jah. Nii, kas, et kui USAs tehakse uuring, kas see on Eestile ka kohandatav siis? Sõltub millest? Sõltub millest siis? Ilmselgelt. Et kultuuriline taust on Ameerikas ikkagi natuke teissugune kui on Eestis, eks ole? Ameerika on nii suur, see väga sõltub, kas sa mõtled mingisugused Republican, mingid hillbillid või suurlinnade liberaalid või noh, see sõltub nii palju. Mina arvan, et Tallinna kultuur ja näiteks mingi New Yorki kultuur, need on üsna sarnased. Okei. Okay. I actually don't know how to help you here, sellepärast, et... Okei, okay, no... Ja... Kas sa siis ei nõustu või? Ei, ma ei nõustu, jah. Ma ei nõustu sellega, et sa võtad... mis riigi datal see põhines? Usun, et see võiski olla Ameerika oma. Nii. Ma ei usu seda, et kui sa võtad Ameerikast mingisuguse valimi, et see on ise loomulik Eesti kultuuri kontekstis. Kindlasti on kattuvusi. Ma absoluutselt ei väida, et kattuvusi ei ole. Aga ma arvan, et see ei ole nagu üks ühele ühildatav siia, et kui USAs on need 1/3, siis on Eestis ka need 1/3. Seda ma ei usu. Ei, ja selles suhtes jah, et sa ei pea olema kinni selles 1/3, see võib olla 25%, see võib olla 40%, 20%, aga igatahes tegemist on nagu üsna suure numbriga, et ma jah ei taha väita, et sa saad lihtsalt copy pasteida seda datat, aga noh, sellised kultuurilised trendid, need on ikkagi üsna sarnased, et noh, me oleme mõlemad ikkagi läänelikud riigid, et Üks naljakas asi, mida ma lihtsalt vahel ütlen, et siis kui muidu, noh, me saame aru, et Eesti on läänelik riik, lääneliku mõtteviisiga, aga miski pärast nüüd kuidagi, kas nüüd kuidagi ei ole? Eesti lääneliku mõtlemisega? Ikka on suht, ikka on, jah. Ja noh, siis ma eeldakski, et sellised muude lääneriikide seda datat võib, noh, mitte jällegi üks ühele võtta, aga noh, trendid on üsna
Jah, selged ja arvestatavad. Jah, siis kui see toetab sinu argumenti, siis sa saad cherry pickida. Ja ma saan sellest loogikast aru, et selles mõttes, kui ma praegu ütleksin seda, et nii suur protsent Eesti vabariigi valijatest on musta nahalised, siis sa ütleksid, oot, ei, see ei ole võimalik. Aga Ameerika uuring näitab seda, et nagu, no, saad aru, millest probleem on. Ei, no, jah, aga võt, see ongi mingi demagoogiline, mingi, ma ei tea. See on konkreetselt see sama printsiip. Loogiliselt see sama printsiip. Bad faith, ilmselt natukene, aga lihtsalt selle jaoks, et näidata, et noh, siin on ikkagi nagu väikene error. Mulle väga meeldiks, ära sa valesti aru, selles mõttes ma tõstan kaks kätt üles, ütlen, sul on õigus, kui see sama uuring tehakse Eestis. Fuck it, Ida-Euroopas. Fuck it. Ja see võib olla Ida-Euroopa riik. Kui tehakse see sama uuring ja protsent on sama, siis ma ütlen sulle, you know what, beta meil, sul on õigus. Et selles mõttes, kui sul seda veel käepärast ei ole, ei pea olema, kui on, saada see mulle kunagi Discordis ja ma ütlen sulle, et okay, selge, ma usun, sul on õigus. Et selles mõttes, ma olen nagu selle koha pealt, ma ütlen sulle kohe selle nagu ausalt ära. Aga lihtsalt, et USA puhul on nagu see probleem ka, et sa pead aru saama sellest, et inselite kogukond on mingil määral, ma ei tea, kas see on õige sõna, aga sa saad aru, mis mida ma mõtlen, kui ma ütlen organiseerunud. Ja see on mõneti nagu värbav keskkond ka, mis tähendab seda, et meestel on tekinud kuuluvustunne ja siis nad ütlevad, et ma olen ka insel. Et nagu ja sellega, see on igati positiivne. Ja sellega on, seda stigmat nagu ei ole enam. Ja, aga sellel on ka negatiivne külg on see, et kui keegi otsustab, aga ma olen kintsel ja inimesed mu ümber on süüdi ja ma olen intsel ja siis ta läbi selle on tegelikult voltsel, et siis tegelikult see on pigem problemaatiline, sest inimene sulgeb ennast siis ära. Siin on nagu see külg ka, mida minu arust inimesed väga ei näe. Jah, aga asja ongi selles, et keegi nagu ei alusta intselina. Selleks saadakse peale aastaid ja aastaid, brutal rejectioneid. Mis nad on eesti keeles, brutaalsed rejektsioonid. Eesti keeles öeldakse korvi saama. Jah, võt, just korvi saama. Peale aastaid ja aastaid korvi saamist, siis noh, siis inimene mõtleb, et sellel asjal ei ole mõtet. Et, ja siis minu meelest on isegi veel healthim on nagu endasse sulguda, kui, et noh, kui nagu kuidagi mingid võlts lootustega ennast petta kogu aeg ja olla masenduses ja nii nagu selles Redditi postis ka paar inimest ütlesid, et noh, nad ongi põhimõtteliselt alla annud. Mis on nagu õige? No, see on nagu suht uumeri mentaliteet, aga noh, absoluutselt, jah. Ja ma leian, et see on väga suur probleem, et kui sa ütled, et see on mentally healthy, siis ta ei ole mentally healthy, sellepärast, et sa sulged ära sotsiaalselt ennast ja see ei ole vaimsele tervisele kasulik. Ei, selles suhtes jah, ma saan sellest aru, aga ta on parem, kui kogu aeg saada neid negatiivseid emotsioone, mis selle korvi saamisega kaasneb. Ja nagu noh... Aga see tähendab seda, et sa eeldad, et sa saad kogu aeg korvi. Jah, aga kui inimene on saanud, ütleme, 10 aastat kogu aeg korvi, siis miks see peaks muutuma? Okei, me võibolla jõuame selle vestusega sinna. Okei, ma tõmban selle siis natukene laiemaks. Mis selles sinu arvates süüdi on, et inimesed üksikud on? Mis? Miks mehed üksikud on? No sellepärast, et see vestlus läheb liiga Black Peeliks ära, ma arvan, aga no, neid ihaldusväärseid mehi on liiga vähe. Et noh, et enamik mehi ei ole naistele ihaldusväärsed. Ja noh, siis ongi, et enamik naise lihtsalt flokivad mõned. Ma ei suuda seda. Vabandust, ma ei suuda seda nagu straight race'iga öelda. Aga igatahes jah, noh, põhimõtteliselt on noh, meeste ja naiste balance ei ole normis.
kui vaatad näiteks, ma ei tea, tutvumissaite, Tinderit, ööklubisid, midagi annes. Nii, no. mis siis Tinderis need pahast on? Seal on mehi on palju rohkem kui naisi. Jaa, see ja. Vastab tõele, jaa. Ehk siis, mis siis sealt välja tulla saab? Kui mehi on liiga palju, see tähendab seda, et naistele on suurem valik ja kuna naised niikuinii otsivad mehi hoopis teissugusel viisil, siis ma isegi ütleks niimoodi, et Tinderis nagu meeste valimine naiste jaoks natukene keerulisem, nad peavad tegema seda teismoodi, kui nad seda päriselt teevad. Naised üldiselt on pigem, kuidas ma ütlen, nad valivad mehi muude asjade järgi kui nagu näolapp või see mingisugune tekst on. Ja, ja see sunnib naise seda tegema ja nad Ja noh, tegelikult naistel on autonoomia oma keha üle, oma otsuste üle seal platformil ja ta võib seal otsuse teha, kuna ma niikuinii olen siin lihtsalt sellepärast, et lihtsalt to have fun, siis I might as well võtan juba meesterahva, kes võibolla on nagu ilus vaadata ka. Noh, näiteks, see on üks variant. See on see, mis nagu toetaks seda sinu narratiivi, ma leian. Ja, aga võt, siin on üks väike probleem, et ma ka enne mõtlesin seda. Tead, et, noh, et võibolla naistel ei ole välimus kõige tähtsam mehe juures, võibolla mõned asjad. Ja siis ma vaatasingi mingi, ma ei tea, mingi anonüümsem selline tutvumissait, et noh, vaata, kui lihtsalt nagu põhimõtteliselt kirjutad kirju, noh, isegi sa ei pea pilti panema. Mm-hmm. Ja siis kirjutad head kirjad ja noh, nagu vastusid praktiliselt null. Ja siis ma noh, avastasingi selle Blackpill contenti ja siis mõtlesin, et naiste jaoks ongi välimus on noh, kõige tähtsam. Ja siis ma olin kaval. Sest noh, ega mul välimus halb ei ole. Siis ma tegin eraldi Tinderi konto lihtsalt pilt endast openerideks kõige lambimad, lihtsalt hei, kuidas läheb. Nagu lihtsalt, et ole nii stock kui võimalik ja noh, keskpärane. Ja siis oli nagu see ma ei tea, saak. Ütleme jah, saak. Siis oli saak palju parem. Ja nagu jällegi, see on nagu täiesti uskumatu, aga nii oli. Et ilma pildita kirjuta üks ta puha mida. Noh, ei lähe hästi. Aga kui on hea pilt, siis ongi, sa võid olla nii mage ja noh, kui tahes, aga sul on need tulemused palju paremad. Ühe sõnaga, sa... Ütled põhimõtteliselt täpselt sama, mida mina ütlesin praegu, aga kas sa nagu selles mõttes... Ei, sa ütlesid seda, et teised asjad on tähtsama, nii et järelikult, kui sa nagu õpid inimest iseloomu tundma ja noh, mida iganes, siis on nagu šansid paremad, aga need pikad tekstid ja kõik need, pikad suhtlused, me ju... Ma eeldan, et naine õpib minu iseloomu niimoodi palju rohkem tundma. Ja aga kui sa teed seda Tinderis... Saad aru, Tinder on teissugune platform niikuinii. Mina pean silmas konkreetselt seda näost näkku suhtlemist, et inimene näeb sinna, suhtleb sinna päriselt. Mina mõtlen seda. Nii kui sa lükkad sinna vahele monitorit, nii kui sa lükkad sinna vahele mingisuguse veebi, siis see ongi oluliselt keerulisem kohe. Mm-hmm, okei. Okay. Aga nii et ühesõnaga sa siis ütled, et naised leiavad kaaslasi päriselus ja mehed netidel rohkem või kus see nihe tuleb siis? Ma ütlen seda, et naised ja mehed leiavad endale kaaslasi väga erinevatel viisidel. Mina ütlen seda, et meeste jaoks on üks peamise asju, mille alusel nad valivad, on see, et kas naiste rahvas on kena või mitte. Nüüd naistega on sure, absoluutselt ja see kuidas sa väljan, et sa annab mingisuguse signaali, aga ma arvan, et sa oled minuga nõus, et kui naine on väga ilus, aga maru loll siis nagu tegelikult mees ikkagi mõtleb, no tegelikult nagu seksida võiks ikkagi, aga ma olen nagu enam kui veendunud, et naistega ei ole niimoodi, no kui mees on mega ilus, aga no maru loll, siis ega see naine selle mehega magada reeglina ei taha? Jah,
ma oleksin enne nõustunud, kui aga nähes mõningaid Tinder eksperimente, siis ongi täpselt niimoodi, et üks eksperiment oli üsna naljakas, et mehe pilt oli pandud no, väga hea välimusega mingi no, tell ja siis see mees oli nagu otseselt no, kõik halvad asjad, mis sa saad olla. Rumal, ärevushäiretega, ksenofoobne, mis oli isegi mingi kriminaal oli. Et üks baja oli selline, et oli mingi väga ränga kuriteo eest kinni istunud. Ja siis naised ikkagi kirjutasid talle ja need vastused olid mingisugused tihi, et mina olen ka nätsu varastanud, et noh, ma ei tea, et äkki siis me oleme võrdsed või noh, tead midagi sellist. Jaa, aga kas sa paned tähele, sa räägid mulle jälle Tinderist? Ei noh. Aha. Nii et, kas, okei, okay. Nii et ühesõnaga Tinder is not real life ja selle peaks... Absoluutselt! Kui me räägime seda, et Instagram ei ole päris elu, kui me räägime, et Facebook ei ole päris elu, siis mitte ühegi hetkel ei saa väita, et Tinder on päris elu. Oma. Nii et okei. Selles suhtes ma muidugi ei nõusta, aga noh, ma ei tea, kuidas sellele nagu vastata, et onlineis on inimestel ühesugused eelistused, aga päris elus teistsugused. Ei, ma ei ütle, et eelistused on teistsugused. Okei, kui inimene peaasjalikult näeb, holy shit, oota, nii, naisterahvas näeb meest, vaatab seda, okei, okay, kena mees on, ma tahaks seda tundma õppida, ta tuleb lauda, eks ole, nad suhtlevad, selge, räägivad, kurat, jube loll mees on. Okei, okay, never mind. Aga kui nad suhtevad internetis, siis tal ei ole tegelikult otseselt võimalik kunagi veenduda, milline see inimene päriselt on. Vaata, see on nagu see, et mis vibe mingil inimesel on. Et noh, milline ta lauas on, kuidas ta räägib. Kõik need asjad on hästi olulised, aga kui sa sulged selle pildi ja teksti taha, siis see on niivõrd piiratud suhtlemisvorm. Ja seda enam, kui seal on, sa oled ise ka seda teinud, kindlasti sa loed teksti, kurat võibolla ei ole, võt, osadel inimestel ei ole inner voice, samas ma ei tea, aga ühesõnaga, sa loed mingi teksti, siis sa loed sealt välja mingi viisi või mingi hääletooni, kuidas ta seda sulle ütleb, aga tegelikult võibolla mõtleb hoopis midagi muud. See on nagu see, et tegelikult vaata, miks on alati vaja öelda internetis, kui sa tekstis kirjutad, et sarkassim. Sa pead alati kas mingi emojiga mõistanud või mitte, sest tegelikult sarkastiline lause tekstina on nagu lihtsalt lause. Et täpselt samamoodi sa ei saa nagu mingisuguseid Tinder eksperimente, ma lihtsalt ütlen sulle, kui sa vaatad Black Pill contenti, siis lihtsalt, et sa teaksid, et Black Pill contenti tegijatel on hästi oluline to keep you black pilled. Et selles mõttes, just keep that in mind. Et tegelikult on, need suhtlused ei ole orgaanilised. Sest et see, need on monitori taga. Sellepärast ongi kõige parem soovitus on alati see, actually go out. True! Sa saad korvi. Saad küll. Muidugi saad. Miks ei peaks saama? Kõik saavad korvi. Mingil hetkel kõik saavad. Aga vähemalt you're putting yourself out there ja sa näitad, et sa oled valmis inimestega ka päriselt suhtlema. Jah, ei see, selles suhtes, et see soft approach, noh, seda nimetatakse soft approach imiseks, et noh, kui sa nagu õpid inimest päris elust tundma, see on igati parem. No selles suhtes, et kui me vaatame, kuidas sõbrad tekivad, noh, tead, oled lihtsalt teise inimesega mingi aja koos ja kuidagi tunned ennast tema seltsis mugavama. Ja noh, selles suhtes nende suhetega on sama asi. Et jah, täiesti nõus. Aga asi ongi selles, et ma arvan, et enamik neid mehi, nad ongi juba proovinud seda inimetatud seda päris elus approachimist. Et nagu, ma ei usu, et keegi nüüd hakkab kohe nagu mingi online datingimisega tegelema. Et põhimõtteliselt need, kes päris elus on failinud, siis nad juba nagu otsivad mingisuguseid teisi neid väljapääse. Või noh, teisi lahendusi. Et noh, kas see tundub? Ma ei tea, sa ütled ka, et sa arvad. Ma ei tea, kas see tegelikult niimoodi on. Selles mõttes, et
mina vastupidi, mina just nimelt leiaks nagu seda, et võibolla just nimelt suhete otsimise on noh, kahjuks osad inimesed on võtnud selle, et äkki lihtsam on kasutada selleks mingisugused app või mingisugused tutvumissaite, kui selle asemel, et minna päriselt füüsiliselt välja ja päriselt nagu inimestega suhelda. Et aga noh, sellisel juhul me mõlemad ütleme, et ma arvan ja see arvamus ei ole mingisugune adekvaatne data selle koha pealt. Ei no jah, ega me ei olegi siin nagu mingit suurt datat mängu toonud välja arvatud selle ühe stadi, mida sa ei taha arvestada. Et noh, ma lihtsalt mõtlen, see stadi näitaks mitte midagi muud, kui lihtsalt ütleb seda, et intselid on palju. Juu. Jah, võt väga hea, nii. Aga nüüd ma tahakski teada, et nagu, miks neid nii palju on? Miks neid just nagu viimasel ajal nii palju on? Et mis sa arvad? Ma arvan seda, et kui sa ütled nii palju, siis ma leian, et see võib tulla sellest, et esiteks intselite kogukond on nüüd nähtav. Lihtsalt sellepärast, et nagu ma ütlesin, nad on organiseerunud, eks ole. Ilmselt on tutvumisäpid teinud oma töö natukene. Noh, täpselt samamoodi on, et on loonud mingisugused eeldused, mis on täiesti noh, valed eeldused. Teatud mugavuse. Siis on kindlasti on puutu, või tähendab, on nagu puudulik on teatud sugune kultuuriline teadmine sellest, noh, kõik toksilised maskuliinsused, kõik sellised asjad, mis nagu on inimestes säilinud nagu meeste hulgas, mis on nagu see, noh, mis on minu oks nagu üks kõige suuremad probleeme on see, et osad mehed nagu arvavad, et naised võlgnevad neile suhteid ja seksi, mis on nonsense täiesti. Ja ma leian seda, et intseli kogukonna kõige suurem probleem on see, et nad taas toodavad ise ennast sellepärast, et nad lihtsalt blackpillivad üksteist üha rohkem ja rohkem ja siis kui nad on üksteist super ära blackpillinud, siis nad otsivad teisi inimesi, kes lihtsalt on no, konkreetselt noor kutt kirjutab Redditisse võibolla Fredi, kuulge, ma käisin teidil, ei tulnud välja, sain täiega korvi, või mitte teidil, tegin lähenemiskatse, sain täiega korvi, mida see tähendab, ja siis kõik hakkavad talle kirjutama sinna, noh, tegelikult naised ongi siuksed, on siuke see viga ja ongi, ja sa võibolla ei leiagi kedagi, ja pärast tuleb välja selle kutil esimene katsetus ever, ja siis ta on blackpill ja siis ongi nagu see, nagu, noh, ühesõnaga blackpill on ideoloogia ja see ongi probleem, mina leian, et selle pärast ongi no jah, et selles suhtes jah, et noh, jällegi et mingit ühisosa leida või millega ma võiksin nõustuda on see, et mõned ongi sellised noored, noh, noormehed või noh, isegi hilist teismelised noh, mingi 14, 16, 18 ja avastavad need selle black pill contenti ja siis ongi, saavad ühe korra korvi ja siis noh, siis ongi it's over, enam ei ole mõtet, noh, et sellega ma võin olla nõus, et sellised inimesi leidub, aga noh, enamik ma arvan on ikkagi 20-ndates ja 30-ndates. No selles mõttes 20-ndates olemine on, sa oled noor, kui sa oled 20-ndates, to be fair, seda esiteks. Ja teiseks, üks asi veel, intsele võib olla rohkem juba puhtelt sellepärast ka, et naistel on autonoomiat rohkem. Mis mõttes, et ei ole nagu mingisugust patriarhaat laguneb ju. Ja. Noh, ja see võib olla ka põhjus. Et ja siit on jäänud kultuuriline jäänuk, mis ongi nagu see, et suhted naistega on just kui garanteeritud, aga nüüd see on nagu mingisugune siis, kas ma ei tea, kas isad, vanaisad või kust iganes see pärit on, et mehed on üles kasvanud selle teadmisega, aga siis tuleb välja seda, et naine ütleb, actually ei, ma ei taha praegu olla suhtes sinuga, aitäh sulle. Võibolla sellepärast ka. Ja kindlasti ja noh, ja kuna ongi, et noh, naistel on rohkem valikuvõimalusi, autonoomiat, siis nad valivad neid mehi, keda nad tegelikult tahavad. Et enne nad valisid seda, et oleks võibolla hea pereisa ja et tooks. No tähendab väga palju valikud naistel, kui me ajalukku läheme, siis naised eriti ei valinud. To be ja, fair. Just.
Ja ma võib-olla ütlesin midagi valesti, aga ma just mõtlengi seda, et vanasti nad ei valinud. Või noh, vähemalt kui nad valisid, siis oligi nagu materiaalsed põhjused ja sellised. Aga nüüd ongi, naised käivad ise tööl, neil on endil raha, ehk siis neil ei ole vaja mingisugust meest, kes seda pere üleval peaks. Ja siis nad saavadki, naised saavadki nüüd teha neid valikuid, mis neile tegelikult meeldib. Mina arvan seda. Ja naistele tegelikult meeldibki väike hulk mehi. Noh, jällegi me võime seda nagu... Aga mis siis, mis sa siis arvad, mis meeldib, millist meest naised otsivad? Ma täiesti kardan jälle seda Black Pillisi ja sisse tuua sellepärast, et... Miks? Sellepärast, et nagu straight face'iga rääkida eesti keeles mingit lõua joonust. See on liiga naljakas. Et nagu, noh, ütlemegi lihtsalt mehe välimus. Noh, lõua joon. Okei, okay, ja igatas, noh, jääme mehe välimuse juurde. Et ärme detailidesse minema. Oot, sorry, ma ei saa aru, kui nagu... Mis siis nagu minul juhtus? Kuidas siis mina nagu endale naisi leidsin, kui nad välimuse järgi endale mehi valivad? Explain. Aga siis... Ma räägiksingi sellest soft approachimisest. No. Kui, no, tähendab, ma ei tea, kuidas te kohtusite või millal, aga noh, ja noh, ma ei tea, kas sa seda ütled, aga eeldan, et näiteks õppisite koos, võibolla. No, võibolla. Jah, no siis nii võibki, jah. Või sa ütled, et noh, sa oled ka kuulus näitleja. Eesti mõistes. Ei, me käisime ühes klassis selles mõttes. Ja siis ongi soft approach confirmed, et noh, No, selles mõttes, aga kui soft approach töötab, siis järelikult asi ei ole ju välimuses. See töötab vahel. See ei tööta alati. Kui see töötaks alati, siis meil sellist probleemi praegu ei ole. Jaa, aga vaata, praegu on see probleem, sa ütled, see ei tööta alati. Mina ütlen, et soft approach töötab, kui inimesed omahel sobivad. Selles mõttes, siin on, praegu jääb sinu jutus selline mulje, kui kaks, kui naine ja mees saab tänaval kokku võõrad, siis kui on soft approach, siis on they are destined to fuck. Aga see ei ole nii, sellepärast, et soft approachi käigus tuleb välja, holy shit, sa oled actually värdias. Ja siis ongi kõik. Minnakse nagu laiali, et selles mõttes inimestel on ikkagi teatud sobivuse nagu suksed tegurid ka, et millised inimesed sulle nagu meeldivad, millised sulle sobivad. Et nagu selles mõttes soft approach ei tööta alati, sure, aga see on sellepärast, et inimesed ei sobi. Ei, muidugi ta ei tööta alati ja ma saan täiesti aru, ja. Aga noh, ma, jah. Jaa, ei, ma lihtsalt alati nagu, mõte mul nagu peas ketrab ongi see, et nagu, kas nagu vanasti seda probleemi olnud ja praegu on. Ja millele sa ka vastasid? Jah, just. Jah, aga siis ongi, et noh, ongi siis, sinu vastus oli tutvumisäpid ja naiste suuremi. Autonoomia, vist põhimõtteliselt. Tutvumisäppidega üldiselt on see, et ma arvan seda, et inimesed eeldavad, et tutvumisäpid on ideaalne lahendus endale kuradi abikaasa leidmiseks. Ma leian, et see on juba selle eesmärgiga minna tutvumisäppi kuskile, on nagu veits nagu kummaline. Eriti nagu Tinder ja Tinderid ja nagu selles mõttes, ma ei tea, noh, kuna me räägime siin, ma ei tea üldse, kui palju netel, kuradi, kas Inteli kogukond üldse aksepteerib homoseksuaalsed mehi ka või neil ei ole probleemi või? No, ma ei tea, ma arvan, noh, miks ei peaks? Mina saan aru, et siis on vähem konkurentsi. See on ainuke, mida ma kuulnud olen. Okei. Okay. Et ühesõnaga, mina leian seda, et tutvumisäppidega nagu see probleem, et
kui Tinder tuli, ma mäletan seda, Lauri Pedajaga rääkisime sellest, Lauri Pedaja ütles, et Tinder on lihtsalt lihaturg, inimesed lihtsalt otsivad selle seksi. Et noh, tegelikult ma ei tea, mina oma suhtlustes naisterahvastega olen nagu elanud nagu seda elu, et ma huvitun seksuaalsuhtest naisterahvaga peale temaga suhtlemist, mitte enne. Aga kui sa Tinderisse lähed, siis sul on eeldus. No jah, et ma nagu võiksin nõustuda, aga probleem on lihtsalt selles, et see Tinder on selle online dateimise üle võtnud. Et noh. Jaa, aga ta on selle... nii, okei, ta on online dateimise üle võtnud. Jaa, aga endiselt selles mõttes... Ma ei taha öelda, et Tinderis ei leia endale nagu elukaaslase. Minu õppejõud leidis endale elukaaslase, et nad on mitu aastat koos olnud. Et nagu siuksed asju juhtub, aga jällegi Tinderis matchitakse bio ja pildi põhjal. Ja siis eeldatakse, et inimesed saavad kokku ja suhtlevad. Ja sealt võib tulla, et nad ei matchi ikkagi mingil põhjusel, mis iganes asi see on. Sul ei meedi selle... See võib olla kõige lihtsam asi. On olemas lihtsalt selline asi, et kahe inimese keha keemia ei sobi. Lihtsalt inimese lõhn on sulle ebameeldiv. Mitte ta haiseks, aga lihtsalt see inimene ei sobi sulle. See nagu this happens. Ja ei, ma saan kõigest aru, aga asja ongi minu mõelest selles, et meil oleks praegu kaks populaarset appi. Meil oleks Tinder, noh, tead see lihamarket on ju. Ja siis meil oleks see selline enda biodega ja paned pilte ja otsid mingit eluarmastust. Meil oleks see teine tutvumisäppi turg olemas, kui see oleks reaalselt naiste huvi. Noh, selliseid mehi leida. Aga see ei ole. Aga see lihtsalt ei ole nii. Ja siis nüüd ongi, et kas naised leiavad kõik mehed endale päriselust? Ja võib-olla. Või nad on ikkagi kõik Tinderis, nad ajavad kõik seda välimust taga. Ja noh, siis on jällegi, noh, me oleme algpunktis tagasi, et mis sa arvad? Sa oled ikkagi nagu selle küll, ühesõnaga, sa ikkagi oled täiesti veendunud, et naised jahivad mehi välimuse järgi. Ei, see asjades sa võid seda niimoodi ümber lükata, kui sa ütled, et enamik naisi leiavad päris elus mehed. See oleks täiesti lükaks seal ümber. Nii. Aga Tinderis, mille muu järgi sa otsuse teed? Ei, aga me peamegi sellest alustama, et miks just Tinder on siis populaarne. Kui see on nii pinna pealne. Sest et Tinder on sitaks hea marketing ja neil on sitaks hea turg alla saadud selle pärast. Aha, marketingu pärast, okei. Okay. Sest et ja Tinder, pärast on... Tinder tuli turule suure plahvatusega, inimesed liitusid massiliselt. See on täpselt samamoodi, nagu Ameerikas ei öelda tissue, öeldakse Kleenex. Põhimõtteliselt täpselt see sama asi. No ja seda jah, et... No jah. Ma ei tea. Turu osa on nii suurelt lihtsalt Tinderi käes, nagu seal ongi, kui sa teed, on Tinder ja siis on Grindr, on ju. Et selles mõttes, kui sa teed sinna kõrvale nüüd mingisuguse kolmanda tutvumisäpi, see on põhimõtteliselt doom to fail. No jah, aga jah. Tähendab, ma muidugi ei saa nõustuda, aga... Või noh, selles suhtes jällegi ma põhjendan ära, miks ma ei saa nõustuda. Nii, palun. Et kui seal lähme jälle oma tõeallika juurde, milleks oli see Redditi post, et seal oli ka kirjutatud, et inimesed annavad alla Tinderis. Et olen proovinud Tinderit, swipeisin null matchi, ghostimine mõtetu. Ma annan alla, ma ei kasuta seda. Ja kas sa tahad öelda, et siis need inimesed... ei oleks huvitatud mingist sellisest tutvumisäppist, kus reaalselt ongi rõhk nagu noh, nendel nii-öelda muudel asjadel. Ma ei tea, oota, ma ei tea, kas siin... Ma ei tea, ma otsin seda kolmandat inimest, kellele sa seda praegu ütlesid, sellepärast, et ma ei ole siukest asja ka väitnud, nagu see ei vasta tõele.
nagu selles mõttes, ma ei öelnud seda, ma ei ole ühegi hetkel nagu seda öelnud. Võibolla tõesti on see turg nagu olemas, et nagu see on nüüd see platform, kus vaat, siin me otsime armastust. Sure, proovige, aga ma räägin, et nagu turu osa on nii tugevalt Tinderi käes, et see on väga raske. No ei. Sest et sinu enda, ma saan aru, sinu enda loogika kohaselt sinna lähevad üksikud mehed ju. Ja sinu enda loogika kohaselt peaksid olema üsna paljud naised huvitatud meestest, mitte vaid nende välimuse järgi. Eks siis need mõlemad pooled Jesus Christ, I'm talking to a fucking brick wall. Ma räägin sulle, okei, üritame nüüd kuulata. Kui naised on Tinderis, siis nad saavad ka otsustada enda bio ja pildi järgi. Jah, aga ma eeldan... Et Tinderis ongi, Tinderis naine valibki välimuse pealt. Kui ma juba siin ei, olen, oota, ja mul ei ole mitte... Nii, hea küll, ütle, räägi. Et, aga asja ongi selles, et ma eeldan, et selliseid naisi leiduks siis päris palju, kes ei taha valida lihtsalt välimuse järgi. Kes läheksid sinna uud äppi, saaksid... valida, ma ei tea, mis iganes asja järgi, hobide järgi, see on siin läbi käinud. Aga sa saad Tinderisse kõnet kirja pannad. Asi ongi selles, päriselt on vaja suhelda. Saad aru? Selles ongi ju kogu point. Okei. Okay. Aga ma arvan, et kell on juba nõksa palju. Ma arvan, ainult viimane asi, mida me kiiresti võiksime rääkida, ongi see, et aga miks siis päriselt ei suhelda? Mis sa arvad? Et näiteks, noh, miks inimesed ei võta kuulda seda advice, et kuule, et lihtsalt put yourself out there ja... Sellepärast, et need, kellele seda öeldakse, nad on ennast juba sulgenud, nad on ennast nii ära tuuminud, et nad lihtsalt ei võta seda tõsiselt. See on üks põhjus. Kui sa mõtled üldiselt, miks inimesed ei suhtle, juba mugav on persetada toolis ja kirjutada ja chatida niimoodi. Sitaks palju mugavam on. Minu küsimus sulle on nagu see, aga mis see lahendus on? Nagu selles mõttes, kas su lahendus ongi nagu teha see app on ju? Et, või nagu mis asi see, või kas on mingisugune lahendus, mida nagu veel? Mis võiks meil ühiskonnas teist moodi olema, et see probleem nagu laheneks? Sellepärast, et kui meil on ühiskonnas, nagu sa ütlesid, et meil on 30% meestest on üksikud, mis me nagu tegema peaks siis? Ega selle nagu head lahendust ei olegi, kui me ei taha mingis islami riiki pöörduda või noh, tegi sellist radikaalsemat teha. No, aga mida sinu arvatused? Aga mida sinu arvates teha võiks nagu? Et lihtsalt ma arvan, mehed peaksidki nagu akseptima oma olukorda. Aga sellepärast, siis nad... Oota, kui ma küsin su käest seda, et kuidas me saame teha niimoodi ühiskonnas, et mehed ei oleks üksikud, siis sinu lahendus on see, et nad peaksid akseptima, et nad on üksikud. Ei, asja ongi, sellel ei ole ju sellist lahendust. Ilma, et me hakkaksime nagu suurestama naiste vabadust valida. Et jällegi seda me ei taha keegi. Tahame, et kõigil oleks... valik, vaba valik. Et ühesõnaga, et siis kõigil oleks vaba valik, et siis see tähendab seda, et inimesed peaksid lihtsalt akseptima seda, et nad on üksikud ja nad on intselid. Eks siis nad peaksid olema volsselid siis? No, ega see ei teeks nii nagu volssellideks, aga jah, ei, no, kui inimene aksepteerib ja nagu lõpetab üritamise, siis ei saa öelda, et siis ta on ju vabatahtlikult loobunud. No jah, nimetame siis need volssellideks. No, aga on ju vabatahtlikult. Kui sa loobud päriselt ise, ma enam ei proovi. Jah. Siis sa oled ju ise siis selle otsuse vastu võtnud. No jah, võib nii öelda. Et see oleks vist okei. Sellepärast, et nagu väga paljudel inimestel ongi see mure, et neid suurestatakse ka ühiskonna poolt. Ja nad ka ise arvavad, et nad ei ole siis täisväärtuslikud. Aga kui see stigma murda, siis kõik oleks ju korras.
Aga sellisel juhul ma nagu isegi, siis mul tekib lihtsalt nagu sellune overarching nagu küsimus või nagu probleem, et aga siis miks siis üldse kuidagi nagu sellest, kus see probleem siis on praegu? Sellepärast, et kui sinu see ultimatiivne lahendus oleks see, et me lihtsalt peame seda akseptima, siis nagu, I'm not throwing shade, ma ei ütle, et selle midagi valesti, et mulle väga meeldib, et ma suga rääkida saan, aga siis miks nagu mulle striimi tulla, miks väita, et ma kardan sellest teemast rääkida ja siis tulla siia, tuua see probleem esile ja siis öelda, et tegelikult ei olegi probleemi. Ei noh, ma ei tea lihtsalt, ma arvan, et terve see inseli temaatika on minu mõelest väga naljakas. Ja teine asi on see, et... Kari, mehi on üksi ja tunnevad ennast üksikuna, sellel ei ole mitte midagi naljakat. See on tegelikult jumala kurv. See on nagu must huumor. Ja minu mõelest oleks see naljakas, et kui me näiteks flipime, et näiteks kas ettevõtjatel oleks vabadus maksta näiteks naistele vähem. Elu sees sai nustuks sellega, et jah, et lihtsalt akseptime seda siis, et noh, on siis on vaata. Aga järsku siis, kui meestel on mingi probleem, siis noh, see on nagu legitiimne lahendus, et noh, see ka minu mõelest annab juurde sellele sellest komööde hõngu, et noh, et see on nagu huvitav teema minu mõelest. Ettevõtjal on ettevõtja ei saa maksta naisele vähem palka sellepärast, et see on ebaseaduslik. Sellega sa oled nõus. No jah. Nii. Ja selles mõttes, kui me räägime sellest, et naistele vähem palka maksta, no see ei olegi okei. Selles mõttes, kui on nagu, ma ei tea, võtame, et on võimalik ühe või nagu, okei. You know what? Let's go there. Selleta mulle see mõte uuesti lahti ja hakkame üksi pulgi siis minema. Ei, ma tahan lihtsalt öelda paar nagu sellist viimast asja. Aga jah, selle ma ikkagi jah, seletaksin lahti, et ühiskonnas on sellised topelstandardid meeste ja naiste probleemidel. Nii. Et noh, et kõik koduvägivald, me kõik nõustume on suur probleem. Palgalõhe, me kõik nõustume on suur probleem ja nii edasi ja nii edasi. Aga näiteks kaitseväe temaatika on kas või minu väljakas. Et ma nagu mitte kusagil ei näe, et siin mingit soolist võrdõiguslikku keegi nagu tagajaks. Et noh, et lihtsalt akseptime jälle vaata. Et noh, see on lihtsalt nagu huvitav. Kuidas see peaks välja nägema, see soolise võrdõiguslikkuse tagaajamine seal? Sa mõtled selles kaitseväes? Jah. No, siit lihtsalt kõiki võtta. Nii. On inimesi, kes nagu tegelevad ja räägivad sellest. Nüüd mul tekib nagu lihtsalt, ma lihtsalt üritan sulle selgitada, et sa nagu saad sellest probleemist natuke valesti aru. Kui sa nimetad mulle koduvägivalda ja palgalõhet, igasugused sellised probleeme, mis on nagu, ma eeldan, et sa oled muga nõus, et nagu ühiskonnas naised saavad nagu täiega shafti nagu selle koha pealt tegelikult. Oled või ei ole nõus? No näiteks koduvägivalla ka seoses ja kõige sellega seoses, et nagu, no see on see nagu, et mehed on nagu privilegeeritumad, sellega sa oled nõus või? See kõlab halvasti, aga ei. Mehed ei ole privilegeeritumad. Jällegi ma ei räägi lihtsalt koduvägivallast, aga ma räägin nagu üldiselt ühiskonnas. Okei, ma seletan ma mõtte ära, äkki sa saad aru. Et kui üldine nagu see visioon on sellest, et meil on koduvägivald, mille all kannatavad peamiselt naised, kui meil on palgalõhe, mis tähendab seda, et naised saavad keskmiselt vähem palka kui mehed, igasugused mingid klaaslaed, mis piiravad oluliselt rohkem naisi, siis kui sa hakkad, võtad selle kogu selle konteksti kokku ja siis ütled, et aga nüüd peaksid naised ja mehed korraga sõjaväes käima, siis see tähendab seda, et tuleb üks asi juurde, millega lihtsalt naised saavad vastu vahtimist. Ehk siis lisaks sellele, et neid pekstakse kodus rohkem, lisaks sellele, et naistel on suurem oht saada vägistatud, lisaks sellele, et neil on karjäärirederid rohkem piiranguid, lisaks sellele, nüüd päevad ajateenistusse ka veel minema.
kas sa saad nagu sellest, selle probleemi juurest aru? Minul võttis ka see aega aastaid, et sellest aru saada. Aga kui ma selle sulle niimoodi lahti seletan, kas sa saad aru, et tegelikult nagu sellise nurga pealt vaadates on aru saadav, miks seda kaitse asja nii väga ei pushita? See on point. Et see on nagu see probleem, et kuulge, me ei ole niiku nii võrdsed ühiskonnas. Me ei ole niiku nii võrdsel pulgal ja nüüd te tahate meile lisakohustuse juurde anda. Absoluutselt. Ja see ongi, kui me suudame naised tõsta meestega võrdsele pulgale, tekib koheselt see küsimus, kuulge, aga te peaks kaitseles ka käima. And it's gonna happen. Ja, ei, see on aru saadav. Noh, ainus noh, probleem sellega on see, et tühed asjad on nagu sellised ühiskondlikud hoiakud, mida, ma ei tea, ma ütleks, et enamik inimese jaga isegi. Aga noh, igatahes, et ühiskondlike hoiakute tõttu on naistel halvem olukord. Ja siis tänu sellele me teeme mehi diskrimineerevaid seadusi, et noh, see nagu on natuke selline veits. Me ei tee tänu sellele mehi diskrimineerivad seadused. Millal on tehtud selle pärast mehi diskrimineeriv seadus? Või noh, siis ütleme nii, et me ei laienda mehi diskrimineerivad seadust ka naistele, nii et ei oleks diskrimineerimist enam. Teine sõnastus, aga point on sama. Aga noh, see selleks, et selles suhtes... No, siin, on, nagu, siin on selles mõttes, mina olen ka seda, nagu seda meelt, et kaitsevägi peaks olema kas kõigile vabatahtlik või kõigile kohustuslik, võttes arvesse seda, milline riik on Eesti riik, siis vabatahtlikus alusel kaitsevägi ülal pidada ei saa, meil ei ole siis piisavalt palju ressurssi, seega see peaks olema kõigile kohustuslik. Nii, mina olen seda meelt, aga siin, selle jaoks on vaja inimestel, selle jaoks on vaja ühte asja veel, ja selle on poliitiline tahe, Ja poliitilist tahet ei ole sellepärast, et noh, poliitikud teevad seda, mis inimestele meeldib, mis on populaarne. Siin on see teema ka, et on väga palju inimesi, kes on seisukohal, aga naised ei peakski käima kaitseväes. Seal hulgas mehed, seal hulgas ka naisi, kes arvad, aga miks? Ja on olemas naisi, kes on väga mugavalt leiavad, et ei, naistel on kõik hästi, milleks meile lisakohustusi, nagu selles mõttes ka. Et, ma korraks, vabandust, ma segan vahele, ma korraks vaatasin seda chati ja nad on vist ikka väga segaduses, mis toimub selle kaitseväe teemaga, et me kuidagi hüppasime intselitest kaitseväe peale. Et, no, kes suudab teemat jälgida, see saab aru. Sest ja. Et, minu jaoks oli teema väga sujuv selles mõttes. Ei, no minu jaoks ka, aga ma lihtsalt viskasin pilgu korra peale ja kõik on väga segaduses. Aga noh, see selleks... No jah, et ühe sõnaga siis jällegi sinu väide on, kes ajakirjanik oli, kes Jordan Petersoniga nii käitus, mingi Newman vist. Kathy Newman. Kathy Newman, just ma jälle Kathy Newman inin sind, mida ma olen juba tegelikult mitu korda teinud. Aga igatahes sinu väide on see, et meeste probleemide suhtes nagu silma kinni pigistada või noh, et seda võiks lihtsalt akseptida. See on nagu rohkem okei see tõttu, et tegelikult nad on üldiselt rohkem privilegeeritud ühiskonnas. Et kas see on õige? Arusaama. Sorry, et rohkem privilegeeritud siis kes? Mehed. Et kuna nad on selline noh, privilegeeritud klass ja nagu pooleldi aadli seisuses, et noh, las osad neid siis kannatavad, et noh. See ei ole nagu nii hull asi, millele keskenduda. Ei, ma ei arva seda. Ma ei arva seda. Üldiselt nagu mitte. Ma leian seda, et mitte keegi ei peaks kannatama. Selles mõttes, siin on nagu see error ka. Mul on nagu selline tunne, et kui öelda, et mehed on privilegeeritud, siis sellest saadaks aru niimoodi, et selge, kui ma olen mees, siis mul on a priori kõik on elus lihtsam kui naistel. See vasta tõele. See ei ole nagu nii. Privilegeeritus ei tähenda seda. Privilegeeritus tähendab seda, et üldiselt on niimoodi, et kui on võrdsel, ma ei tea, majanduslikud taustaga inimesed, mehed, naised, siis mehel on alati kerge eelis.
selle üle. Aga see, see vale arusam on nagu see, et kui sa oled absoluutses vaesuses üles kasvanud mees, et siis sul on paremad võimalused kui jõukasse perre sündinud naisterahval. That's not true. Ja aga kusjuures siin tegelikult ma teen järgmise sellise lõpetava ülemineku, et ongi, kui nagu meestele, nagu noortele meestele pushitakse seda, kui privilegeeritud nad on jällegi seletamata, mida see tegelikult tähendab, osaliselt kindlasti ka meelega ei seletata seda ära, siis see nagu lükkabki neid igasugust Andrew Tate'ide nagu mõjutsooni. Mul on tohutult hea meel, et ma suga olen ühes asjas 100% nõus. Ma olen sinuga 100% nõus, et kui inimestele ei seletata, öeldakse, et sa käitud valesti, aga ei seletata, miks nad käituvad valesti, mis asi see on, mida nad valesti teevad, siis ma olen 100% nõus, et see ei aita mitte kedagi. Aga noh, ühesõnaga, jah, ma selles mõttes olen sinuga nõus. Ja ma veel lisaks seda, et eriti kui tegemist on niivõrd laetud terminiga nagu privilegeeritud, mõeldakse, et ma oleksin mingi royalty siis, et ma olen privilegeeritud. Et noh, see on nii loaded termin, et mis kindlasti tekitab väga palju nagu sellist pahameelt. Ma ei tea, selles mõttes see sõltub, see on semantika selles mõttes, aga nagu privilegeeritud reaalselt, kui, nagu, kui me vaatame, mida see sõna tähendab, siis... Kui sul on minu ees mingi eelis, siis sul on privileeg. Et nagu selles mõttes see ei tähenda, et sa royalty oled. Aga kui sa oled seda enda jaoks kuidagi niimoodi võtnud, siis ma ei tea. No, jah. See on jah, rohkem semantiline selline mäng. Et selles mõttes ma soovitan väga tõsiselt nagu vabaneda sellest, et nagu sellest mõttest, et privilegeeritus tähendab seda, et sa oled mingi royalty, see ei tähenda seda. Privileeg tähendab lihtsalt, et sul on mingisugune eelis teise inimese ees, mingi nagu kuidagi. That's all it means. Jaa, aga see kuidagi tähendab, et sul on nagu mingi suur eelis. Nagu... Jällegi ma nagu sõnaraamatu definitsioon ei tea, aga ei, mis ma ei tea, ma võin kohe teada saata. Privileeg. Nii, vaatame, mis see tähendab. Eesõigus. Eesõigus või eelisõigus. Mm-hmm. No ja see ei ole päris eelisõigus, et noh, mis eelisõigus nagu meestel on. Et... No jah, see selleks. Igatahes, ma arvan, väga, väga huvitav vestlus oli. Ma vestleksin veel pikalt, aga noh, ma ei tea, kas chat mind tajub enam või tähendab, kas chat mind talub enam ja noh, midagi tuleb no, teiseks korraks ka jätta. Minu poolest, me võime praegu tasi rääkida, kui sa ise ei taha, siis sa võid mini teine kord abiastuda, mul ei ole selle vastu mitte midagi. Jaa, ei selles võtta, jaa, mul vaja koju minna ja noh, põhjused tegemised. Et... Jaa, absoluutselt. Jaa, aga väga, väga fun ja noh, jah, ma ei tea, mingi teine kord oleks huvitav veel chatida. Jah, vabalt, mu jaa on valmis. Kokku lõpid, teeme nii. Tavai, tšau. Jätõhtud, tšau.